Lake Kashmir pen lo. Lake Kashmiri, Kashmiri. Kashmir lo, Kashmiri, Kashmiri, Kashmiri. Okay, ladak abang ke, kodak mejong te baideo, Phuloni pen lo. Phuloni ta kopi mejong te? Oh, oh, oh. Itum ke patak kan, anke ladak ke kopi pen mejong te? Matipung, Nihanglongso, Nihanglongso lake. UNICEF. Ave ma. Nangtum amen pi mejong ke? Rani. Rani. Rani Artisan Rani. Nangtum ya journalist atum lo bo? Assam University. Assam University lo ladak. Nangtum ke bang ko-an lo? Bangkep. Bangkep di? Assam University pen. Guwahati pen kan? Guwahati lalo, Greater Guwahati. Guwahati pen. GGKSA lo ke di? GGKSA lo. Lake. Dak abang ke Selco Foundation. Abang abang jaba. Sorry. Anam khat. Ko-an pu mejong tadi? Haro pho di. Haro pho di? Ponji ne. La ko-an an ho? 400, 400. Dam, dam, dam. Ha? Ari tu hingsam phet le. Ne hingsam. Stop. Focus. Kuni, sana mita de. Lake kopilo, ok langpong ma? Ok langpong ma lake. La, ok langpong ma. Ko-an lo? 200 di? Lake kibat lo ke? Nangtum nang ma nang de? Nang bo. Nong si pini si cheng lang de di. Baideo atum Phuloni pen lo ke di? Phuloni laso arong nang de, ko-an lo? Ha? Kardom, Sertalin akardom. Pini labangso nelitum ladak exhibition aputhak. Exhibition aputhak nelitum Matipung Boakota Samarbai Samiti pen nelitum mane 2016 aningkan pen mane la haso ahut ke nelitum Govt of Assam, Govt of Assam, 2016 aningkan pen Govt of Assam ke nelitum la stall kevan van ke 35 stall. Lapuson lake Govt of Assam abang ke nelitum kevan, neli mane Matipung Boakota Somabai Samiti pen kevan abang ke ningkan 15 an ke Govt of Assam ladak he textile hedi Guwahati hedi textile pensi, halatum pen cherapsi, halatum pen cherapsi nelitum stall hedi nangkim kim aphrang ke ladak abang ke mane department laso lapuson kim ke ha so ahut aningkan abang ke stall nelitum si Govt of Assam pensi ningkan 15 lasonsi nelitum cherap chetupo kimbom lapuson lo. Anke ako ningkan 15 pen aphi ke Govt of India, Ministry of Textile pensi ako nelitum lapuson kimpo hum 35 lason kimsi anke la festival ho departmental exhibition along nelitum lapuson paklang dundun lasi penang anke ningkan 50 an kepleng abang penang abang nelitum hum 30 vet penang abang ke, penang abang ke mane Govt of India pen abang ke ladak pen abang ke vang un-edetlo lasi Matipung Boakota Somabai Samiti pensi ladak ako labangso aputhak ako nelitum stall paklang dunlo hum 30 an paklang dunlo penang aningkan, ning karong lo lapuson lo serdun aningkan lo paklang dunlo lapusonsi nelitum kadokave Diphu to Phuloni an lason artisan atum aphan chehangpo lapusonsi nelitum only ladak Diphu kali nelitum la mane Jorhat lapuson, Guwahati lapuson ta nelitum la hum 35 ke nelitum la Diphu to Guwahati artisan atum anke nelitum paklang dundun lasi penang abang ke nelitum Matipung abang ke hum 30 store do artisan abang ke total nelitum bang 50 ne doji ladak paklang dunsi nelitum ta ladak nangcherap nangcheto dunlo alir acham la ningkan 50 kechok along nelitum ta alir acham nangchipidun thulo penang ta. Artisan launching rooms nangtum stall same chipidun la notin same. Nangchipidun. Lapen kejor kelang abang koson ani? Kejor kelang abang ke non si kecheng lang pini si Doctor ilitum CEM alangli pini nang ingpupi-etlo department do-an ta department ke ladak department ke total 19 an department do, la Doctor CEM sir alangli nang ingpupi-etlo lasi nelitum pini pensi kecheng lang apot lasi ko-an tong koson pone abang ke non abang ke than thekthedet lang. Lapen isi dolang, mane ladak non ke online payment angse apot anke asapso kasiksak do chat titi, selling aputhak seta scanner un-edet titi la network kave ajoine apot la ta eson lo. Cash ani nije along cash ke tangka ke do-et titi te, avedet titi apot la ta network problem ta do chat titi laso aputhak ta ako ladak pachinidun thulo nelitum abang. Nama me? Tali. Atam kon ano lai. 450 ke? Mapla 450. Tokan heno. Heno rem, heno jagat ha. Rita. Lang pon de na mo. Kardom, kechengsi Karbi Anglong Live lapen Surjo Kiron aso channel aphan pining Sertalin asengkan Karbi Riso Nimso Rong Aje aso katalon laso along neliphan department exhibition chairperson ahin si neliphan akam nangpaklem pon toilo, lasi kadokave aphan tame neli committee hoi pen nanglitum puthot kardom pajirlo, kardom. Nangliphan karjuji abang ke kehaipi, labangso department exhibition subcommittee along ko-an department dolo? O, ladak abang non nelitum along la department list nangkele ke department 19. 19. Pulotangte aningkanvang pen penang aningkan jongsi pangbar dam pulotangte penang Sertalin asengkan ke kopipi ason project dolo? Lapen nanglitum ahin pen kopilo kelar pon, kopilo keklem pon, lahai aphuthak than ik jir tha. O, Mane ladak la Karbi Riso Nimso Rong Aje along neli pining pen sengkan hini lo, ladak la department exhibition along neli chairperson arpu neli kedengdun long. Lasi chuning pen mathadam pulote pining Sertalin laso asengkan katalon abang pining abangke prekpik ansi thekdam longlo la mane langmepiklo lapen ako kopai keme pen pining abangke Sertalin asengkan laso karcho along abangke ilitum kadokave kachinghon mate ilitum India nangkang along kechengsi abangphu kehisap pon mate first citizens alangli Droupadi Murmu ji alangli ta dak tarik 17 arni vangji lasi kacheprek ke thepik an. Aningkanvang pen pangbar mate? Aningkanvang pen pangbar dam pulote langmepiklo lapen nanglitum ladak Taralangso along nanglitum atovar setame Serali, Rubali asonsi nanglitum ta thekpon long-iklo lapen langmepiklo lasi kacheprek ke thepik. Nanglitum ke exhibition stall along sub committee members pen aklo apotsi la exhibition stall along abang kopi pisi nanglitum kelar pon kepaprek pon? O ladak abangke nelitum abang pining ke laso kapaprek pon abangke department tin aphan ta nelitum chingvai chingsai ponlo. Kedamtang ason department along ala ason tin ahormu kenangsot ahormu an kedopet nangji aphrang abang la-an thekpon long komri setame pining abangke thekpon long-iklo a-department tin setame alanglitum asai ahem along setame alanglitum keklem kedam pon, rat aphan keklempi kedam pon, pi a-department alanglitum department tin setame alanglitum ason amung ta alanglitum pura chithiklo. Lapen aningkanvang chuning an mathadam pulote ladak penang an mane ladak keklem bangphi bangphu atum ladak manpower abang alanglitum kompik setame pining abang Sertalin asengkan mane ilitum sub committee hoi pen setame alanglitum aphan meeting doponlo, chingvai chingsai pen alanglitum manpower ta a-department tin ta dopon-ik thailo lasi langmesen. Kaprek kaprek achai mek tame pini pensi pangcheng ponlo apotsi kecheng pen kejut niphai 13, 12 pen 19 an padoponji. Lasi nanglitum exhibition stalls tame kejut ansi pado-ikpo ma? O lake ke nelitum pini pen kapangchenglo pini department tin setame pini ladak Karbi Anglong Autonomous Council akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir alanglisi ingpu pon-iklo, lasi pini pen kapangchenglo, lasi pini tarik 13 pen tarik 19 ansi ington pon-ikpo nelitum laso exhibition abangke. JaneMartFirstCry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwears to toys and school products. Visit JaneMartFirstCry.com store at Diphu, near Karbi People's Hall main entrance, Diphu,